Sur les sommets glacés du sauvageérimonte, des bords délicieux où le laos serpente, fuyant les fers sanglants d'un vainqueur inhumain, de rocher en rocher nous gravissions en vain. La féroce délice que son visir excite, nous suivant jusqu'au lieu que le tonnerre habite, comme un troupeau de daims forcés par les chasseurs, fait tomber sous ses coups nos derniers défenseurs. Déjà, du haut des monts sur nos camps descendus, notre dernière nuit nous dérobe à sa vue. Nuit courte, nuit suprême, hélas, dont le matin doit éclairer l'horreur de notre affreux destin. Le sommeil ne vint pas effleurer nos paupières. Les prêtres, vers le ciel élevant nos prières, en mots mystérieux que nous n'entendions pas, bénissaient sous nos pieds la terre du trépas. Sur le granit tranchant des roches escarpées, les guerriers aiguisaient le fil de leurs épées, et, les voyant briller, les pressaient sur leur cœur, comme un frère mourant embrasse son vengeur. Assises à leurs pieds, les mères, les épouses, de ces heures de mort, hélas, encore jalouses, d'une invincible étreinte enlaçaient leurs époux. Ou, posant tristement leur fils sur leurs genoux, dans un amer baiser qu'interrompait leurs larmes, pour la dernière fois s'enivraient de leur charme, et leur faisaient couler, avant que de périr, les gouttes de soleil que la mort va tarir. Mais à peine, dorant les sommets du Ménal, l'aurore suit au ciel l'étoile matinale, la terre retentit du cri d'Allah. Des pas dans l'ombre des vallons roulent avec fracas. De menaçantes voix s'appellent, se répondent. Sur nos fronts, sous nos pieds la ferlue, les feux grondent, et du rapide obus les livides clartés nous montrent nos bourreaux fondant de tous côtés. Déjà, sous le tranchant du sanglant cimetière, nos premiers rangs atteints roulent, jonchent la terre. Par un étroit sentier de noirs rochers couverts, un seul passage encore à la fuite est ouvert. Les vierges, les vieillards, à la hâte s'y glissent. Leurs enfants dans les bras, les mères y gravissent. Et tandis que nos fils, nos frères, nos époux, en disputent l'entrée en périssant pour nous, d'un sommet escarpé qui pend sur un abîme, pour attendre la mort, nous atteignons la cime.